wabarakatuh. Nama saya Salva Salsabila Ramadhani dari kelas 8E, ingin berpidato tawuran di kalangan remaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Kepala Sekolah SMPN 195 Jakarta, Pak Ari Sandiwantoro SPD. Yang saya hormati Kasatpel SMPN 195 Jakarta, Pak Tusiman SPD beserta jajarannya. Yang saya hormati para wakil kepala sekolah SMPN 195. Yang saya hormati Ibu Bapak Guru SMPN 195. Yang kami sayangi dan kami banggakan ke teman-teman dari kelas 7 sampai 9 yang berbahagia pada kesempatan hari ini. Saya akan menyampaikan pidato tentang tawuran di kalangan remaja. Tawuran di kalangan remaja merupakan perkelahian antara kelompok yang sering terjadi di kalangan remaja. Tawuran biasanya disebabkan oleh masalah sepele, emosi yang tidak terkendali, atau pengaruh teman. Tawuran memiliki banyak dampak negatif seperti menimbulkan korban, merusak fasilitas umum. Tawuran memiliki banyak dampak negatif seperti menimbulkan korban, merusak fasilitas umum, dan lain-lainnya. Oleh karena itu, kita harus menghindari tawuran dan selesaikan masalah secara baik-baik serta damai. Marilah kita bersama-sama menjauhi tawuran dan menjadikan remaja yang bertanggung jawab demi masa depan yang lebih baik. Sekian pidato dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian pidato dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.